Book TV. And big up mi brother Puppy Dan. Like and comment and subscribe. Yes, Coloring Book TV back again, yuh know, man. See it yah. Di one unu well a wait pon, yuh know. Never Stop Running Part 2. Yeah, man. So, from yuh see face, yuh know seh a Puppy Dan fi all who nuh know. Yeah, man. So yuh see likkle clippings unu just watch a while ago. Yeah, mi likkle sister dat and she a big up Coloring Book TV. Yuh understand? So, di last movie wi post name Haters Invasion. Yuh see scene weh yuh did see mi likkle sister inna, and di person inna it a mi mother, yuh understand? Yeah, big woman deh a mi mother. So mi just waan big up mi mother said way, and big up mi likkle sister, big up mi father. Yuh understand? Big up all a mi family dem, man. Yuh understand? And big up all a Coloring Book TV family. Yuh understand? So, mi nuh waan unu kill mi no more, cause unu a tell mi seh mi a tek too long wid di part yah. Never Stop Running. So see it here now. Watch it nuh, man, subscribe nuh, man, share. Share to all a unu family member dem. Share to all a unu friend dem. Tell dem seh part 2 deh yah, it drop. So watch yah now, mi nah chat, yuh know. Just memba fi support mi cousin business, yuh understand? Yuh know seh him business name Howells, yuh know, Sales and Electronic, yuh know, and it located in Ocean Road. So mi a go put di something deh pon di screen so unu see it. Yeah, man, so stay tuned, get inna di movie. Oh. What, dear? Foolish, man. Foolish, man. What foolish? She nuh run off yet, man. That's the problem. What, with the money? Yeah. So wrong with that? Listen, the money dem done, dem pan done right now. She nuh go a hotel and then we lease out this a place. It's more up. The time's more up, people. We a live too much lavish life and the money a go down so. And that day again, yuh know, cause yuh see that the man deh? If yuh never know seh one dangerous man that, yuh can find mi in seconds and minutes, yuh see mi? So, we have to watch the neck back, yuh see mi, cause he have a lot of links. Big links too. Nuh likkle baby something mi a talk bout. Big links him have. Yuh go all think catch mi, yo. Yuh go all think catch mi. Yuh can't catch mi, son. Yuh have to just work with what mi seh. If I never you, you love too much hotel. You love go swim in a pool. You can't go a beach. You could go a beach and just buy one plastic pool and put out deh and go and swim and snap if yuh a snap out deh so. And then this, the cost of money run down. But a nuh my fault. Go and go try look a job or something and try get back on we feet or something like that, because Look this job. Where? Mi can't deh here and live dem type of lifestyle here. Mi nah jump out a fire, out a frying pan and jump inna fire, yuh see mi? And you push mi fi run away, yuh know. Mi push you fi run away? Yes. Mi nuh, I nuh, no, mi never push you. Mi never push you. Because you want new hairstyle. I see that you every time you here. Hair, nails. You can't do that lavish lifestyle. You listen, mi nuh used to country music, and mi likkle dumpling, and mi likkle butter, and mi likkle banana, and yuh nuh want none of that. If yuh did do that, the money could have solved it. But no, you want pizza, you want burger, you want the whole ragamuffin. Look here, I'ma tell you what we have to do here. We shouldn't run away as yet. We shoulda wait till him get him chop on bigger fool. Eh? So we take that and run away. And that time we woulda dead quicker. That a good idea, but we woulda dead quicker that time. How we dead quicker? We woulda go far now, which part we deh right now? We woulda go further place. Yo, listen, you don't understand life, you know. No, hungry, mi hungry, you know. Alright, my lobster, mi did want to see it, mi have to boil saltfish. Go there with spaghetti. Why rough? Trust me. I don't like this. You cause everything, you know. How? Because every minute you call for breakfast, you call for lunch, you call for this. Sometimes you eat one time for the day, you hold the belly till the night, you eat little snacks and Mi tell you this now, mi nuh used to dem type of lifestyle deh, fi nyam one time a day. When mi did deh wid him, all 10 time fi di day mi a nyam. And just cock up inna bed and deh pon mi phone and just deh so it deh. Mi nuh haffi order nothing. Only thing mi need fi just sweep out di house, front a mi bed, and if plate deh, mi just wash up two plate. Which we nuh use plate because a lavish lifestyle we live. When we done cook dat, right? I just one heat dat. This a one heat. No, yuh nuh go so. When yuh cook fi di day, yuh eat more than di. And di next thing again, mi waan go hotel later. Huh? So, get ready and stuff, because when mi done cook and eat everything, mi waan book di hotel from early, because mi waan fi snap inna di day until inna di night. Mi did ask yuh if yuh can manage, and yuh tell mi seh yuh can manage di relationship. So yuh Yeah, yuh can manage di relationship, not manage di lifestyle weh yuh have. Hello, yuh want woman, yuh get woman to live wid woman and tek woman. Sorry. I never meant to do it. Why, why? Why? Hmm? Why? And yuh want woman, and I'm gonna pick yuh up. Yuh pick up weh yuh can manage. Enough yuh too enough. Yuh think about wrong move, wrong move. Yeah, wrong move. Because yuh coulda deh, yuh coulda eat tin mackerel, come eat tin mackerel. Who yuh a chat to? One piece of Which tin mackerel? Only thing mi eat inna fish kind is fish weh come out a di steam. Mi nuh nyam tin mackerel inna tin. No, but a fish, a fish. A fish, but mi nuh want di tin one. Yuh nuh fry fish? A fry fish mi like, and steam fish. Straight out a di tin and rinse off and fry. Yuh coulda fry same way. Yuh know wah mek it come out a mi face, and mi a go pack mi bag when time mi done too. No, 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 no. Mi a go hotel later. Later mi seh. So, if yuh nuh have as much money, yuh better find it. Find it. Yuh come and skin up face like yuh smell shit. Yuh smell shit? I don't put myself in like that. But I won't. What will yuh do? Pick up weh yuh can manage a dat. Pick up weh yuh can manage. Yuh want woman, yuh get woman. Simple. Yuh know what? Get it. Yuh go get that. Mi a get knock. If mi a get knock, yuh a get knock wid mi too. Excuse yuh. Right. A who dat? Watch out! Who is you? Morning. Good morning. Morning, everybody. Who yuh be? Mi just moving downstairs. Downstairs and? And mi realize seh unu up here, so and mi baby father throw mi out. So, mi nah so in. Why yuh can't just barge in a place like that? Listen, listen. Look what yuh mean yuh can't do that? Let me tell you something. Yuh can't just barge in a people place like that. Okay, sorry, sorry. Yuh seh good morning? Of course, mi seh good morning. When? When? Yuh tell her good morning. Yuh tell mi good, Jesus, mercy. Mercy pon mi soul. I'm gonna buy yuh out and buy money and spend cash. Alright. So, talk to me nice. Yuh moving downstairs, right? And yuh baby father put yuh out? No, so dat give her right fi barge, come up and come step in a people place like this. Because she move downstairs. Downstairs and upstairs are two different places. So please, ma'am, stay where yuh go. We nuh do it, yuh can barge in a we house a come shit. Yuh get a lick inna yuh head. Nuh do dat, man. Face stay and bright. Girl, face stay and bright. Why yuh problem? Di best thing, di best advice we can give, go look fi yuh baby father. Best advice. Go and go look fi yuh baby father. Di girl a bright thing, man, look a lucky though. Face stay and bright. Who yuh see mi a, yuh know, don't start on my case. Where's that fire shop? Mi nah go to the hotel later. Don't start on my case. Yuh can't have a people here. Don't bother with mi excuse. Yuh see mi have anybody here? Di girl she move come in downstairs, dat bad right come up here, mi tell yuh one time, mi nuh deh yah, yuh carry her come up and so she barge. Me? Almost dat. I first mi see her. I first mi see her, first mi see her too, excuse. Come so close, mi always pass her pon her veranda, don't mi? Pass her, pass her, call to her. No. Liar. Liar, wretch. Yuh call mi. She nuh call yuh name, 'cause she nuh know yuh name. As yet. Yuh see she look at mi and smile? No. Yuh see she touch mi? No. Yuh know, I first mi see her. So mi nuh want nobody come gwaan and seh dem can roll my head. Run dem. Yuh know, mek sense a go back in dis. Mi nuh nuh long chatting. Mi nuh nuh chit chat wid yuh. Mi a go tek a walk, yeah, man. Yuh nuh go, oh, yuh waan tek a walk downstairs, yuh go stay, nuh true? No. Yuh try to yourself and go back in deh so, yeah, go on. Go back in deh so, weh yuh deh go? No, weh yuh deh barge a go? No. If yuh deh barge go, so mi can lock off di stove and barge yuh deh same way. No. Yuh waan come wid yuh? Come on, mi lock off di stove. No, mi a go look work. Yuh waan go, mi a go look work? When yuh a look work, mi a come wid yuh. Simple. It's either yuh a go and then mek it two a wi go together, or yuh a go in deh so go relax a likkle self. Pick, choose or refuse, gwaan. Good, good. Kiss mi teeth. Yo, come in, yo. Blessings. Wah gwaan? Deh, man. Yuh know seh mi deh pon di hunt every day, though. Come like it's a hard people dem fi find, yuh know. Because yuh nah look a di right place, daddy. If yuh look a di right place, yuh find dem, 'cause dem deh a di right place weh dem a hide. Yuh think a down yah so alone mi deh? Everywhere mi deh, yuh know. Mi deh all over di island. Somebody tell mi seh yuh deh pon a big tree. No, man, right, and I give yuh tree, right, I go club deh every day. No, man, when mi done look fi dem, man, mi grow. No, dem seh from Monty Nike one new brownie round deh. Yuh sure? A mi dem a talk bout? Dem seh a yuh round deh, every girl like yuh a watch her. No, man, a when mi done look fi her, man, when mi go over deh, man. Listen, no, man. But mi tek a job find get somebody else. No, man, yuh work good, man. Listen mi. Can manage it, man. Yuh have 1 week fi find di location. And nuh link mi back until yuh get di location. Right? Alright, sir. Mi have some business people out deh, so mi have a meeting wid dem same place. And dem fi come in. But through yuh, mi see yuh forward pon di camera, yuh know. Because mi can see yuh when yuh a forward. Right? So mi put dem one side, but gwaan go do weh yuh a do, daddy. 1 week from now. We buy it deh pon reserve and now still, I don't know if yuh can give mi a likkle gas. Listen now. I have to go on different. If yuh nuh have no money fi deal wid it, go down a di tree pon di gyal deh. Gyal a dance go-go, yuh must get it. Shave some a di dollar dollar dem out a weh yuh have inna him pocket and tek it buy gas. Because a full money mi a pay, and a half a pay mi a pay. Alright, give mi piece out a pay. No, mi nuh sure yuh go get it. Mi nuh sure yuh go, mi have to give somebody contract. So mi give yuh 1 week. 1 week, a real money mi a give yuh. Alright. So mi need fi find dem right now. Mi a do it, man. Mi deh pon di hunt, man. Mi deh pon di hunt. Just buy one brand new Total hammer. Mi know if I find dem, mi nuh waan do dem nothing. Just carry dem on yuh foot. No, mi waan know weh dem deh. Alright. Yuh just bring mi to dem. Mi have a hammer and mi have one new saw. Just buy. Right? Mi need mi girlfriend ring finger. Mi seh him cyaan marry to no man rest a him life. Mi remember him look pon a finger deh. Mi cousin, mi need di hand weh use and touch mi woman fi thief her from yah. Drive off yuh car fi go get liquor. Hello. It look like yuh a pest. Are yuh a hunter or yuh a pest? Where's the gas now? Move from, gwaan go do weh yuh a do from now, daddy. Move out a di place from now. Ride yuh bike and gwaan weh yuh a go. Yuh work, yuh work. And beg mi a beg yuh fi do it, yuh know. Alright, sir. I'll do it. If yuh can't manage, just let mi know. Mi put somebody. I'll do it, man. I'll do it. Yo, why pretty? Hear mi a seh, yuh know, di boss a rat, yuh know, so as mi deh call yuh and a tell yuh seh mi have a work fi yuh do, mi waan yuh get di job serious, 'cause memba, yuh know, yuh see right now, mi can't tek di job, yuh know, mi tell him seh mi a do it, yuh know, but mi go round a one bar deh, and mi a tell yuh seh one nice pretty girl round a di club, him brown and nice, every day around deh mi deh. Mi can't go pon dem job deh a look fi people. Mi did a do it couple time, but mi can't do it again. So di nigga name Popeye and him woman name Brittany. So, just send mi picture from phone. Yeah, but tek a look, seh do yuh look. Popeye dat. Brittany, dis a di girl, dis a. Yuh see mi? So, him seh him want dem by 1 week. And yuh see if yuh catch dem, him seh him nuh waan yuh do dem nothing. Just call him and mek him know yuh location. Yuh get weh mi a seh? Mi do right, man. 'Cause look which one dem deh? Yo. Weh yuh think dem deh? Bwoy, mi nuh know. One a di time mi hear seh dem did gone a Portland. And mi go up deh, and mi go inna one a di place dem weh name Palm Avenue. And yuh seh mi go over Palm Avenue, mi nuh see dem none at all. Mi search all over di place, mi show people di picture, mi nuh see dem none at all. But mi know seh yuh come from Portland, yuh know, so mi know seh yuh, dem wi trust yuh more fi tell yuh seh a down deh so dem live. 'Cause a nuh weh yuh come from. Yeah, man, so if yuh show dem, yuh wi get through quicker. So, yo, do yuh job, yuh know. 'Cause money, yuh know, a percentage, yuh know. A mi a get di money still, 'cause mi feel like a mi a do di work, but mi a give yuh 50% a it. And mi tek 50, or mi tek 60 and mi give yuh 40. So if mi get 100,000, so if a 100,000 mi get fi it. A 70 mi fi get. No, man, if mi get 100,000, mi give yuh 40. A nuh good? No, mi fi get 70. Or 20, 20, 20. Alright, do yuh job. Mi a give, yeah, man, dat good. Do yuh job. Yuh get 30. Do yuh job, man. 50-50. Yo, just do yuh job, man. Believe inna yuh, seh I do it. Alright. Alright, yeah, man. Do it. Do it, yuh know, 'cause man seh inna 1 week time, yuh know, mi nuh waan lose yuh food, yuh know. Alright, just, yeah, mi a send it right now. Yo, call mi if anything. Mi down at di club, I seh, yeah. Alright. Alright. Hold on, General. General. Look, let's see a drop something here. What? What? See that? Yuh know, yuh get nothing, man, but no, yuh name Popeye. Who? Who name so? Popeye, yuh know. No, Daddy, no, no, mi nuh know no sort of Popeye. No Popeyes or no Popeyes. No, boss, mi nuh know dem. Yuh sure, sir? Daddy, mi seh mi nuh know dem somebody deh, Daddy. Man, yuh get hurt one a dem place, yuh gwaan so. And look pon di picture good. Weh yuh name? Eh? Weh yuh name? Rupert. From weh? Well, yeah so, Daddy. Yeah so mi come from. And a yah mi come from, weh yuh a do? Yo, listen. A first mi a see round yah so. And mi govern dem area yah. One time mi tell yuh seh mi nuh know nobody name so, Daddy, yuh nuh force mi, Daddy. So how yuh look like from People look alike. People look alike, Daddy. People look alike. So mi nuh know yuh at all. Yuh never watch basketball and dem a show di picture, di screen. Who people look like, yuh know, people dem a understand dat. Yo, ask mi a question. Yo, mi deh pon, oh, see mi phone a ring. Mi deh pon a move, yeah? Yes, sir, mi deh pon a move. Hey, pack up, pack up, pack up. Di man fly fi true. Weh yuh a talk bout? Mi seh one man a phone mi picture, wid mi picture look fi mi, and ask mi if mi nuh look like Popeye. Mi tell him lie, mi give him wrong name, everything. We did have two choice, fi come a town or ghetto, we a go ghetto next. Ghetto? Yes. Mi know di shot fire down deh. But mi nah tell yuh, put di things dem a come on. No, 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 mi nuh miggle mi sleep, mi a go wake. No, listen, listen, listen. Out of yuh life or dead yah. Which one yuh rather? Which one yuh rather? Eh? Which one yuh rather? A good thing seh mi have all this up pon mi head. Which one yuh rather? How much time mi go tell yuh? Which one yuh rather? Yuh life or... Yuh just stop inna it, hold a suitcase. 'Cause inna di first place, a never mi waan do this, a yuh waan do it. And when time mi a grab money, mi nuh grab likkle money. A big money mi grab. A mi force yuh? A yuh force mi. A mi? Come on, come on. Mek sense a lef mi and money, man. Yuh come on, yuh come on. Cyaan bother yuh, no, man. Oh, God. Tell di truth, di place yah, nice, isn't it? It nice, but mi nuh really like it. It likkle, but it quiet, yuh see mi? Mi like di place weh it quiet and everything. Relax, man. A safest place inna di area this right now. Safest? Yeah, man. Watch out, hold on. Yes. Oh, no, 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 no. Cyaan hold on to it. Hey, weh yuh a go? Mi cyaan hold on to di bed. Yo, General. Oh. Wah gwaan out deh? Gang, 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 gang war. Yeah, idiot. Yo, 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 man, yo, man. My brother, get back to the same place I'm in there, yeah? Please. Yo, man. I couldn't even hide. We are still up there hide. Alright. No, nothing up, nothing up. Alright, mi a shout yuh, mi a shout yuh. No. Hey, hey, weh yuh go? Weh yuh go? Come back here, son. Hey, come back here. What he do? Hey, listen. Yuh hear mi seh? What happened? What we a go do? We have to go back up so, boy. Yuh have to, yuh nuh running shoes? No. 'Cause yuh seh mi go through dat door deh. We a run, right? Because him nah go stop we. We a go run. If yuh hear shot fire, nuh look back. Anyone a we get shot, we tan deh. So if yuh get shot, fi just run lef, if mi get shot, fi run lef mi? Dat yuh a try fi seh? Eh? Dat yuh a try fi seh? Yeah, but man, mi nigga a come fi mi, nuh worry about dat. If mi get shot, look back fi mi, but if yuh get shot, mi cyaan run. Just we run go to di car, man. Nuh worry. Yuh ready? Wait. Father, help mi. Wait pon mi nuh, man. Wait pon mi! What's up? What's up? Yuh come back where, man? Mi tell yuh a di truth, him mek yuh see we did tan up yah. Him mek yuh see we never move. Him mek yuh see we did stay up yah hide. Murda go down so, and we haffi a run from gunshot. Yuh survive, that's all. Mi survive, but mi, yuh know. No. Oh, I never in this child will go back to that place again. Lock di door now, man. Lock di door. Hey. Mi a go in. Listen. I never run to my life. Wait. Get up, get up, get up, down, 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 good day. Yeah. Your fault. Your fault. It's the Usain Bolt. Yuh see mi and Shelly-Ann Fraser. Mi nuh used to dem a run in deh. A country mi live in, man. Hey, we run out likkle food. Want some food, mi hungry. Can I help you? Mi hungry too. Oh, we survive too. Yuh cyaan survive yah so, neither. Then go and cook something then, nuh, man. If yuh cyaan afford hotel food, then go and cook something, mek mi get something fi eat. Every minute mi get up, a mi haffi a cook. Like seh a mi a deh look. Listen mi, a woman days of days of days is to cook and cook. And a man days of days of days to work, work, work and cook said way. If yuh never know. Mi fi cook and a woman alone fi cook. My next thing, mi a go bathe, 'cause right now mi feel sweaty. Excuse. Yuh good enough, yeah. Yes. Oh God. Thank you, Lord, yuh safe. Mi tired a dis, yuh know. Mi tired a dis, and yuh come sit deh, come and tell mi seh di money a run down. Much di money reach now? Right now, I don't think mi have 40 grand left. Backside. So wah we a go do? Ask yuhself weh dem lavish, I live lavish. Stop it nice, 'cause a nuh mi alone a live large. Yuh know much? Who a we a live large? Yuh know much hotel room? But I did deh a hotel room wid mi too, so nuh complain. Yuh cyaan complain bout dat. A nuh mi alone did deh deh. It's not like mi tek di money from yuh and seh, "Alright then, mi a go a hotel, mi soon come back." Yuh did deh deh wid mi. Listen, man, deh deh we deh different, but mi a talk about making the money is what we should do. We should start a business with that money than What kind of business? What if a business we a start? If a know yuh a think bout starting a business when di money run down, it nuh mek no sense. Oh. Oh. So, When yuh start one business? No, man. Mi friend David. With your friend? Yuh know, same time mi did up a country, him tell mi seh, "Mi waan lef country, we go live a better life." Let mi see, mi see a call. Hold on. Find the number first, though. A my friend dat, man. Wah gwaan, five star general? David Dan. Wah gwaan, bwoy, how life? Good. Wah? Seriously? Yeah, man, life a gwaan good fi mi, man. Yeah, man. Yeah. Yeah, man, thing nice, man. Have a nice big old apartment mi buy, man. A which part yuh deh? Yo, yo. But come deh and check one a dem deh and mi and mi woman. Yeah, man, mi settle down now, man. Yeah, mi a check it today. Today, today, yeah, man. No worry yet, man. Yeah, man, everything good, man. Relax, man. Nah, nuh rush mi and rush things, man. But mi, today, today. Alright, yeah, man. Yuh know seh yuh a idiot though. Yeah. How di hell yuh a go tell di man seh yuh buy house and see, if yuh seh him a look pon yuh and gi yuh money if yuh buy house? No, can't take it. Yuh shoulda tell him seh yuh nuh have no money, yuh low and everything. Just tell him seh yuh rent, yuh have money fi pay rent. Yuh feel him wouldn't help yuh seh yuh and him a friend? No, man, this is the job we live in now. We take and we run. Right now, you know what is me shout? Of course, mi must know what is me shout. Mi inna big job. I tell yuh, it's a very big job. Him seh mi a link. Yuh see. Oh, yes. That's what I'm saying, my brother. Him seh mi a link location. Mi a go find out right now, check. 'Cause mi want fi really see wah a gwaan. But better mi did go with him, yuh know. God know, better mi did go with him di day when him a go. Make sense. But I still remember fresh from my man deh, right? Yuh know, when I get good treatment and money and dem stuff deh. So, so yuh see it? No sense. So yuh see it? So yuh see life? So mi see life. So how yuh want mi fi see life then? Yuh nuh tell di man seh yuh own a go, so yuh alone a go? No, stay yah, man. Next time yuh carry go. Alright, go on. Go on. Yuh have to search out di place and see wah a gwaan. If yuh have a lobster in di fridge, thief too, carry come. And weh mi a put it? Lap yuh deh. No, mi nuh want no lap on. No, no bother. Okay, go on. Good. Watch yah. Yeah, man. Why, Fred? I feel like it too. Yeah, man. Di whole a dis a fi mi. Watch out fi di house, di car. Yuh mean sure, man. Yuh mean sure fi sure, man. Bwoy, no yet, yuh know. But remember seh mi deh a tell yuh forward, yuh know. Bwoy, seh no, man. Mi deh a tell yuh forward, man. Dis a car weh mi get right now. A never mi dream car, but it's a starter. It burn gas good. On AD. Next year, if everything work out di right way, it's a crown mi a plan fi lift up. Yuh see mi? So when mi a forward, when mi want crown, man, dat one pon mi head. So when mi forward back up a full place and all rep dat, yuh see all gyal weh never used to look pon wi. No. So mi a tell yuh seh yuh a forward long time, yuh know, man. Seh so fi good one, mi cousin, man. How dat go? It turn out good and bad, but nah talk bout it, yuh know, fi rest. But mi a survive still. Bwoy, mi a survive too. Survive good too. Bwoy, a so it go. Life, but better mi did just forward wid mi. Forward wid yuh, but well, some a di time inna life, yuh know, yuh haffi pay fi learn. Yuh see mi? Might be not forwarding wid mi, a did do a mistake. And might be not, cause yuh coulda learn something weh mi nuh learn yet. Or something weh yuh a go learn inna di future. So everybody time is different, but fi mi time kinda come early. Although a nuh really fully my time yet still, cause boss, mi tell yuh seh a nuh even mi dream car. Dis a mi get it second hand. And dis a house a now mi pay one 12 mil pon it. Mi have 100,000 fi pay left, but really and truly dat good, yuh know. Yeah, next month or so mi a plan fi fly out, so life a gwaan good, mi cyaan tell no lie. Just deh and happy right now. Glad see yuh forward come link mi, man. True, respect dat, man. A so it go on most time. So wah gwaan, yuh eat from morning? Oh, really? Yeah, suffer, bwoy. Hold on, mi a get something fi yuh. Alright. Bwoy. Wah mi go do mi cousin? Wah mi go do mi for? Come coulda have a car now and a drive. Man, my God, man, yuh know. That's how mi used to do it though. Huh? Mi tell yuh, man. Watch out. That's my boyfriend, yuh know. Him know, man. Just enjoy yourself with him, man. No. US money, man, yuh know. No, man, none a dat, man. But see, I'm here for a long time, yuh know. Yeah. Bro, none a dat, man. Just tek dat and anything yuh want. If yuh want something fi eat, yuh know, see, I eat dat. Dis can more than help mi 500 US, yuh know. Bro, so no, no normal pree dat, man. But see, we did a chat bout it for a long time, yuh know. Yo, oh yeah, nobody can trouble yuh. Alright. Alright, yuh a go pon di move now? Yeah. And big up yuhself. Alright. Yeah, wi seh when wi come a people yah and wi get food and everything, so when yuh man lef and wi get money, yuh know. That, man. But I nuh really, yeah. Yeah, man, just link up if anything. Yeah. Oh, hold on. Yuh know seh yuh get one phone now? Yeah, man. Alright, tek mi number. 3826111. Yuh said no, yeah, dem said number deh. Wah gwaan? Bad dawg, watch out, man. Just a deal wid a likkle quick matter. One nigga mi deh yah a wait pon, dawg, 'cause mi have some likkle story right now. Yo, watch out, mi soon link yuh back, dawg, yeah. Yo, bad dawg, forward. Wah gwaan? Watch yuh pree now, yuh know. Yuh nuh know mi. First mi a see yuh, wah yuh pree? Yeah, but a nuh first mi a see yuh. So yuh wah gwaan now, nuh bad, bro. Yuh see from weh day yah, yuh just a enka round a mi woman bar. Yuh all a buy him lunch like a your woman or my woman, bro? Or wi a share him, wi a share him. 'Cause mi never know. Never know seh a your woman, my G. Yo, watch out now, mi killer. Mi want yuh love mi woman bad, bro. See her or nuh see her. Yuh see her pon di right, yuh tek di left. Or yuh nuh understand wah mi a try fi tell yuh seh? Mi understand wah yuh a try fi seh, but yuh haffi talk to her. Yuh like her? Nah go tell her dat. Yuh nah go tell mi dat. So yuh want a bad, bro? A last warning mi a give yuh, 'cause wi nuh really give warning, yuh know. So watch out now, mi want yuh love mi woman. Avoid her bad, bro. Yuh see mi, when yuh see her, just nuh see her, and a last G mi a tell yuh. Yuh get wah mi a seh? Get wah yuh a seh, man. Yeah, yuh just a grown yet, bro. Like yuh light bill. Every minute yuh pop up. Eh? But a nuh she mek mi deh round deh still, yuh know, 'cause mi a bredrin round deh still, yuh know. Yuh a bredrin round, but yuh nah raise wid yuh bredrin name, 'cause when mi look pon di camera, dawg, it come like a yuh nah raise like yuh a bredrin more. Mi and she a bredrin. Avoid mi woman, G. Last warning mi a give yuh, dawg. Yuh hear dat? Seh a word, man. Yeah, man. Big up yuhself, man. And watch out now, now. Watch yuh head back. Yuh hear dat? Dirty, nuh. Memba, yuh hear dat? Bad dawg, watch out now. Mi a come link yuh. Show yuh a likkle pree, man. See dat? Yeah, man. Right now. Yeah. Wah gwaan? Yeah. Yuh know seh mi friend really mash up. Him mash up? Wah! Yuh think a joke, man, cover di phone. So, him nuh give yuh nothing? Mi know seh dem ask, yuh know. Mi know. So mi nuh must ask if I go, yeah, smile like I get something. Get 200 US to buy lunch. God know? Yeah. So one fi mi and one fi yuh then. Mi know seh dat deh happen, man. Now, mi know seh yuh split mi money in half. Yuh think mi nuh know? Yuh think mi nuh know? I know more nothing wrong, 'cause mi hear one. Try mek dat solve yuh. Yuh seh dis year I fi buy lunch. No, 200 a nuh even fi buy lunch. Yeah, mek dat solve yuh, 'cause yuh feel like seh yuh money get one. Seh it over deh? No, man, I seh yuh get one 500, but I split inna 250. And God bless mi eyesight fi a sense. But, nevertheless, him a buy a crown. God. Yeah, man. And mi a plan a thing, set him up like, him nuh know seh mi have a woman yet. Yuh nuh tell him seh yuh have a woman, so wah yuh a go do? No, mi waan set him up as in, yuh thief di money. Mi and him deh only one place, so him nuh know seh mi thief di money. So, wi just have dat di money deh. So mi coulda go pretend like seh mi and him deh, right? No! Mi call him one place and mi and him a chill. And go have a drink while yuh gone and tek di money. Oh! Yeah, man. That's what I'm talking about. Yeah, do dat then, but mi nuh know if I think keep him money. How mi a go find out all a dat? Don't worry about dat. Mi will tell yuh. Mi will give him, mi and him will talk and ask seh if him nuh think seh di money safe where him put it down. Yuh know, talk out here and stuff. So wah dat? Wah dat? A wah dat? $100. Dat mi nuh, mi just seh tek up money and put it. $100, man. Don't worry about dat. Just be that, man. That's 17,000, dat, yuh know. 15,000. A nuh 17, no. A 15,000. 15. That's how yuh go. 15,000 a likkle bit too. Give mi yours, give mi fi yuh. 15,000 a likkle bit? If yuh know how much people dat glad fi $2,000 today, yeah. Dat a dem, but mi nuh glad fi dat. Mi nuh glad fi 15,000. 15,000 a nuh money. Yuh, seh a nuh money weh yuh want fi. It can do likkle bit a same thing, it can do everything weh mi want fi do wid it. Right now, yuh smart. If mi was a female and mi have $15,000 inna mi hand, mi use less than $2,000 do mi head, because yuh can do yuh own hair. Yeah, bright. Mi buy, hairdresser mi waan go. Hairdresser mi waan fi go. But what I mean? Mi use 2,000 buy a suit. That's a 4 grand, right? One suit a clothes nuh wear, nuh wear again, sorry. When yuh a go, go buy clothes. Mi nuh waan look cheap, go buy no one suit a clothes fi nobody. Yuh mad? No. And dem know seh nuh so mi seh, mi a buy clothes, and nuff clothes mi haffi buy one time. Buy nuff, man. Nuff one time. 'Cause what? Next thing again, right now I want burger. I know it a your pocket mi want fi buy it too, because this a money I haffi do mi hair, mi nails I waan do, dat a if mi do mi nails. Mi need a burger. Remember seh we can't go for nails. Yeah? Remember that. Order it then, no? Order. Di burger. Try get to somebody and mek dem buy and carry come. Alright, no worry. Mi soon come. No, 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 get it. No worry. Burger yuh want? Gwaan wait, yeah? Gwaan wait. Mi nuh like how di weight deh sound, yuh know. Gwaan wait fi burger. Mi nuh like how di weight deh sound. You shall get a burger, yuh know. Gwaan wait. Thing good, man. Gwaan wait, kitchen. Gwaan wait. What happen to yuh? No, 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 a good idea, yuh know. No, I like the idea. Talk to mi nice. Weh yuh a seh now? Just remember seh mi friend have a piece a money, seh him a go buy one crown, but him nuh reach full a it. So, can call him and tell him seh mi have a nigga weh a sell a crown. So him can bring what him have now, come gi mi, mi send it go gi him. And then him tek time pay monthly. So we a go run off wid di money? No, yuh a go grab it. Yuh a go stick him up. Yuh a go mask up and go down inside hide it. Down deh so. So him a come up, yuh grab it. Yuh see mi? Oh, mi understand weh yuh a try fi seh now. So mi a just go to him like a one robber. Weh mi a go do? Well, mi yuh and him a one place or something, right? No, no, him a walk come to mi, yuh rob him. So now look like mi know nothing. Dat mean seh mi haffi go. Sure. That's why mi seh mask up. Mask up, dat mean seh, alright, yuh and him deh. Wah gwaan? Bwoy, mi a good news. Remember yuh tell mi seh yuh waan buy one crown, but yuh nuh reach it, yuh full money. Yeah, man. Ah, yeah, mi have a good, di good news is mi have a bredrin a sell a crown, yuh know, inna foreign. So him seh mi can collect di half a di money from yuh, and then yuh pay monthly. Yuh just gi mi di money every month and put it inna him account. Yeah, man. Mi know this man, man, a legit thing. Just link mi right, yo, mi seh a legit thing, man. Just link mi right up at mi yard right now. Yeah, man, just bring it come. Yeah, no problem. Alright, mi a wait. So yuh hear mi a seh, change a plan. Search mi too. 'Cause yuh know no money nah go deh pon mi same way. And yuh just run off after yuh grab di money. So mi a go like seh mi a rob him and then mi search yuh and look weh yuh have, but it all turn out yuh nuh have nothing pon yuh, right? Right, so mi nuh have nothing fi rob, yuh just run off. Alright then. But nobody run from mi, yuh know. Weh yuh mean by if yuh nuh run from yuh? Mi know yuh style. If yuh run and lef yuh first man, yuh do di same thing to mi. So man, I want. A piece a food yuh haffi keep. So when yuh a go do it now? When yuh a go do it now? Come right now. So mi fi go mask up and stuff? Yeah, man, get di mask. Alright. Yeah, man. Yeah. Oh, sorry, we line up. Yeah, man. No, yuh look like a real, yuh look like a real criminal. So this here out, not true? Yeah, man. Yuh deh pon di nail. So gwaan out deh. Go out deh now. Yeah, man. Gwaan out deh, man. Okay, yeah, man. So just stick him up quick. Put it in a leather bag. Yeah, man. We can do like a Yeah, man. Platinum, yuh know. Use it. Yeah. Have mercy, help us, Lord. How mi set it up? Shoo, shoo. Eh? Man, nuh broke yuh, idiot. This one soft, yuh know, man. Back here, man. Yuh back up? 'Cause anybody stick mi up wid dat a box and dem fart. Yeah. Yeah. So I juke him with the knife and leave, gun. Hold on, mi ready. So. Wait, wait. Oh, that's a back house. Come on. Big money, that's it. Yeah. Come on, come on. Yeah. Mama seh mi blouse pink, him haffi see mi. No, cyaan see when mi a chat to him a come. Remember seh fi search mi too, yuh know. That's been a problem. Yeah, man. Yuh know, pass and buy and come on, come on. It's a nice place, man. Yeah. Hey, boy, don't move. Give me this. Give me this. Let it go. What, what, what? Hey, boy. Hey, boy. Get, where am I? Got nothing for me. Give me this. Oh, oh, oh. Yuh really bring gunman, gunman come here, General? Eh? Oh, God. Yo. Weh yuh mean bring gunman? Yuh nuh see girl? Mi nuh even know wah dat. Him tek mi money. A last month dat mi did have, yuh know. Weh yuh seh? I mean, I look at dat outside too. Him tek mi money, mi phone, everything. Him tek, right now mi nuh have nothing. And that's, yo, yuh seh mi hold up to mi phone high, 'cause mi nuh want him see it. A true, mi nuh even know right now. I remember seh mi tell yuh seh mi still owe 100 grand pon di house. Weh mi a get dat yah now from? Why? Cha cha. Whole a di money dat gone? Everything. Girl a drape mi up. Aye, hear wah? Right now, mi still inna shock, and mi nuh want deh yah so. Mi a go up a fi mi yard. If yuh find out nothing, mek mi know. Mi a try. Yeah, man, mi definitely tell yuh if mi do. 'Cause I hold a money dat, and right now it come like mi a go mad out. No, no, no mad out, man. I just want to check. Mad. A whole heap a money dat him tek, yuh know. Alright. How when yuh reach up yah so? Run round di house and climb. And climb come up. Come now, man. Yeah, yeah. Hold on, hold on, hold on. Yuh have to be keep it a little, man. Look at the place. Hey, mi like dat job there. I love it. Take calm, man. Take calm. I was searching. So babe, like how we have so much money, yuh know, what we a go do with it? Like, we just enjoy life and go out or... Alright, we nuh want, alright, we nah go out there. We can have a house party. Yuh must be mad. Which house party weh? It nah go be nothing long. I just buy some liquor, we enjoy ourselves and stuff. How this oven deh at home? It nuh hot, yuh know. Listen, mi nah have no house party, a mad money. This a money yah, I fi start a business. But I just wanna. No. I just wanna go house party, yuh know. Listen mi. I just go buy some rum and so and just go and enjoy. Just go buy some and enjoy life, no man. We can't live like this boring forever, yuh know. No house party, anybody can come over here. I will buy some and go drink and enjoy life then. No, no, no. Why no? But we go pon di road, go buy some. No, mi will watch di money, yuh can go out pon di road. Mi will watch di money. Yuh can go out pon di road. So mi a go buy rum and so what kind of rum yuh want mi fi buy fi yuh? Any rum yuh want buy, yuh buy. Go on. Yuh want tequila? Yeah. Mi take dat with ice. Give mi one money yuh eat. Hello, man, there's something pon mi finger, yuh know, 'cause mi would have big things inna yah today. Oh, yeah. Alright. That kind of fun. Come on, go on. Yeah, man. Think so. If yuh nuh eat dat, put on di road. Alright, so turn on there, so. Nobody nuh expect yuh at night here. Alright. So wah gwaan now? mi haffi tek. Yo. Why yuh a squeeze yuh palm so, dawg? Yuh nuh seh fi nuh do dem something deh. A by club mi a come from, cause mi think yuh up deh. No, mi nuh go up deh from morning. Wah go? Just not too long, mi see girl inna di one weh yuh a look for? Yes. Weh yuh a look for, mi go inna town, come on. Listen now. Eh? Mi trail her go up a one yard. Yeah, yeah. Like she walk through shortcut and mi trail her. But she a look back, but she dress back and hide inna bush every time. So weh him deh, weh him deh? Inna town? Him deh up deh now, di two a dem inna house. Inna house? Yes. Which part? Come show yuh. Oh, come in. Cause mi nuh, yo, mi nuh waan go up deh and tell boss, yuh know, mi waan fi myself, yuh know. Dem deh deh. Like, oh, go look, then mi tell boss. Yo, mi a run out and put mi shirt pon wrong side, dawg. Come out deh wid yuh. Wait, fi up deh so dem deh? Yeah, so go up on di step. No, man, mi just waan see seh dem deh deh fi true, yuh know, just dat, yuh know. Just go up di step, that's all. So yuh sure yuh see two a dem inna house? Go look if two a dem deh, look back to boss. Come in. Go look if two a dem. See dem deh, see dem deh. Come on, go tell boss seh dem deh. Come on. How much time tell yuh about di shortcut business? Hello, mi know seh wi can't go pon di road, yuh know. Yuh forgot dat? Yeah, I'm a fine, yes, but So mi buy di rum or something, so di cup yah. Cup mi get one fi yuh, one fi mi. Mi nah talk about dat. Mi like how yuh a real Gonzales. Ha! Yo, mi seh. Yo. No, yuh nuh haffi bother forward, man. Mi reach, bro. Bro, no funny move can go on right now. A sitting mi can protect myself. No bwoy can't run up again, believe me. Yeah, man, mi have everything pon mi. But, as mi seh, a yah so mi deh still, so mi mek yuh know wah gwaan after. If yuh did really, if yuh did really someone tell yuh a rob yuh friend, mi a tell yuh di truth, mi a piss up. Yeah. Yuh ask mi. Well, di next thing again, yuh seh yuh friend, right? Mi nuh rate dat, yuh rob yuh friend. How yuh rob my cousin? It's the same thing. That's all we do. We rob people. Dat di job dat we deh pon. We can't work, yuh know. Oh. So a so yuh gonna. So sorry, that's No, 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 friend a rob friend. Yuh never lock di door? Mi did forgot. So a so yuh do it? No, mi general, mi seh come down, man. Calm down, general, my youth. Brother, mi can't. Yo, yo! Wah gwaan? Yo, mi know weh Popeye live now. Come in now. Come in. Yuh find dem? Yeah, man, come in, come in now. Cause yo, a somebody else mi go give job, yuh know. No, man, yuh know mi nah laugh, man. Come in, man. Mi know weh yuh live, man. Man, yuh woman, man. Come in. Come, come move down, man. Anything in the world yuh want, mi coulda give yuh. Yuh know dat. A really send somebody fi rob mi. Oh, man, no, no, man. Yuh know, right now, yuh actually don't even know how I feel. Run! Run! Come on, man! See mi nah come, man. All right, man. Ready. Yuh buy mi no lunch, so mi a work fi yuh. Right now, yuh a send mi pon job and yuh nuh buy mi nothing. Come in. Weh dem deh? Come in, I'll do. Come. Weh dem deh? Inna so, inna so, inna so. Where? Ah, this one. Oh, no, there, no. You. Oh, no, my cousin there. You. You. A mi next cousin this yah. Oh, my cousin bredrin. A yuh cousin bredrin? Yeah. Oh, yeah, that's a bad dog. So how dem gone? Who? Yo, have yuh house, sir? So, weh people dem deh deh, sir? Man and woman, yuh papa deh. Yuh papa deh. Man, come like in and seh, so who? You, weh papa deh? Bredrin, man, a papa bredrin. Papa bredrin. Yeah, papa. Weh papa deh? Papa who? Hold on, hold on. Papa a tall nigga, nuh so? Yeah. Yuh know seh bwoy and one girl. Yuh know seh mi come yah, cause mi give papa yuh money. Ah. So mi put on mi dat. What yuh want fi do wid it? Because mi nuh like when mi chat, yuh know. No, man, because listen mi now. Hold on, hold on. A papa mi a look for, yuh know, mi tell papa mi contract. Yeah. And this a man yah. We nuh figure dat out. So, hold on, come on. Hey, papa, run away. Which one yuh lick mi inna mi head? Oh, yes, so papa yuh live. Alright, yo, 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 mi get the money. No, no. Alright, mi find house and I have to live in, so mi money. Listen mi now. Come here, mi money. Mi job a mi give yuh, mi give yuh a job fi find dem. But mi can cut off one a dem foot, cut off one a dem finger, and mi nuh give none a dem. So yo, so mi nuh see no sign a. Yo, this man yah move like a fiend place. Yuh know, so mi nuh like dem. But mi nuh care bout dat, daddy. Mi care bout di people dem weh mi tell fi find. Yo. When yuh find people, dem call mi. Hold on, Rasta, come on, man. When yuh find dem, yuh talk to mi. What's happening? Boy, yuh know seh yuh move like yuh nuh innocent. Yo. Boy, mi know yuh. Yeah, go, man. Yuh see it. Yeah, go. No, man, I know seh a somebody did call mi, so a dem mi a run a go to now. Why free? Money deh. Oh! Yuh know seh fi tell yuh di truth, mi did show Bossy, yuh know, mi and Bossy go up deh, yuh know, but yuh see when mi go up deh, somebody run off. Yuh see mi, so when him find di somebody, so Bossy seh him can't, him nah go pay mi 'cause him nuh get di somebody. A nuh my problem dat. Oh, a nuh your problem. But mi nah get no money, so wah mi fi do? Is to mek unu know weh dem deh. Yeah, but we see dem, but we nuh catch dem. But if mi nah get no money, yuh can't get none. Mi want my money. But if mi nuh get no money, yuh can't get none. 'Cause mi nuh get none. Yuh nuh talk. Why police a do? I force mi a spot. Woo, woo! No stop run. No, see, war is gone. No stop running. Yeah. This is Backside to yuh, that's what you said time. This is life. Yo, yeah, like I enjoy it. Then the money deh. Hotel to hotel, I say if yuh go on. Head so. When mi life, I'm a day away from all. Finally get it. When the beach a chill, go out this time, yuh see mi? Like this. Enjoy, but tired, man. Mi haffi get up too early if yuh watch. Yes, sir. Hello, but don't move, man. I think mi ain't gonna catch you. Nuff, nuff, nuff respect, yeah, man. So, friends, see di end a di video yah mean seh yuh watch out di whole a di movie to di end. And I really appreciate dat. Yuh understand? So, mi respect di support unu a give to Coloring Book TV, and we have whole heap more movie a forward fi unu. Yuh understand? But dis movie, it kinda short, so mi nuh want unu cuss mi, understand? Mi apologize about dat. While we were shooting dis movie, yuh know, some likkle things did happen, so some might did haffi cut, yuh understand? So, as mi seh, mi hope unu enjoy part two though, but mi waan introduce somebody to unu, yuh understand? And person who mi a go introduce, this is the founder, yuh know, of Coloring Book, different from mi father, yuh know, him seh Puppy Don, go a road, yuh know, tek channel, believe inna youths dem, yuh know, so right now, yuh know, we have Coloring Book right here, so tell dem wah a gwaan. Well, yuh know di code, yuh know, first thing first, I just wanna big up everyone weh push out and share any movie weh Puppy Don put pon him channel, and yuh know, so Coloring Book TV dat. So first thing first, I just wanna big up everyone weh give di warrior a strength. 'Cause right now, yuh see inna life, yuh see when yuh see di youth dem a try, just give dem a strength. It nuh haffi big, so just give dem a strength. So just big up di whole Hanover side, di whole west side. Yuh see mi? Di people dem weh nuh check out di channel yet, just go and go check out di channel. And memba, a Coloring Book bosses weh response to Coloring Book two time a year. Puppy Don, Coloring Book TV. Big up David and Curious. everybody weh tek part inna di movie dem and share it. Boom. Yeah man, and memba, whole heap a respect. Thugger TV, big up yuhself. Richard Brown Films. Yuh know yuh go. Yeah man, so, yuh know, next year, yuh know, wi did have a likkle plan fi do something. So, yuh know, when yuh reach di part deh, when yuh reach likkle closer, wi talk to unu. So just big up unu self. Whole heap a respect. Yes, so the moral of this story is fire girlfriend, thief him money, run weh gone wid Popeye, and dem a try find Popeye all long. So dem never a go stop running because dem tek Fire money, right? So, as yuh can see, in life, yuh know, sometime yuh can have a partner, and mi nah seh yuh nuh fi trust yuh partner, yuh know, but there are limit to things if yuh just a go inna one relationship. Yuh understand? It tek a certain time fi yuh find out who is who, how somebody stay, and how people a go react if dem see this, and how dem a go do. So, di best thing, yuh have a limit. If yuh just a go inna relation, just have a limit. Mi nah seh don't trust yuh partner, just have a limit. There are boundaries. So if yuh just go inna a relationship, if he's a man weh mek money, wagga wagga, and yuh put down. When she come a yuh yard now, yuh mek sure seh yuh have a safe, one away place weh yuh know seh, alright, di money deh deh so. If she even ask yuh fi yuh money, yuh seh, "No, seh mi nuh too strap though." Or reh, reh, reh. Just to find out how she stay inna relationship, yuh understand? A nuh like yuh nuh trust her, yuh know, but just to find out how she stay. Yuh seh yuh nuh too strap and reh, reh. She could be seh, "Alright, mi have $1,000 a mi yard. Can mi down deh back and reh, reh, reh?" And then yuh can seh, "A joke mi a mek, man, or mi have 1,000, man, in deh, so wi can go and get something fi dem or eat." Yuh understand? So, dat a di story based on how yuh see it. So, if yuh don't understand it, mek sure yuh watch it over again, because it is free to watch, and click di subscribe button. Alright? Memba, and if yuh don't fully understand di part yah, go back and watch part 1 again, because it deh deh. And yuh don't haffi pay fi watch. It free. It free of charge. Fi subscribe, free. So yuh click di subscribe button now, yuh nah pay nothing no money. No credit card or card bill a go come up inna yuh email, right? So unu just do di right thing and stay tuned fi lots more movie coming, because movie is dropping over Coloring Book TV each and every Friday. And no Friday nah go miss, because what? Wi a do it fi you people, fi unu enjoy yourself and just keep unu eyes occupied every and every weekend, right? So, memba, and go over to Thugger TV as well. Wi drop each and every Saturday. Fi keep unu eyes occupied, remember. And Jammy Wood drop movie pon Sunday, so unu have three movie fi watch fi di weekend. PFS Films, him drop movie anytime inna di week, so unu always active over deh, right? So mi waan unu go over a whole a di channel dem. If yuh nuh know di channel dem, Thugger TV, first unu a watch this, subscribe. Go over PFS Films if yuh never hear bout PFS Films. If yuh hear bout Jammy Wood, go over Jammy Wood, Richard Brown Films. Di whole work, Paradise Nation, everybody, man, public, everybody. So, a one team and wi a do it fi one dream, yuh know what I mean? So, wi just a tek it to di world. Anything happen inna di process, it just happen. And wi just a go and work and put di best foot forward, because wi a young youth, nuff life out deh fi live, right? So, remember, like, share and subscribe.